Þegar við ætlum að fara að skila einhverjum gögnum eins og HTML frá Express appin okkar þá gætum við einfaldlega búið til í streng og sendu en yfirleitt betra að nota eitthvað annað þá sérstaklega einhver templating mál og þá í raun til og það nú kannski minna nota núna seinustu ár með hlutum, þegar hlutur svo React og Vue hafa tröllriði öllu og í raun leysa þennan part en oft á tíðum þurfum við að grípa hugsanlega til þess að smíða eitthvað sem að nota template þá gott að vita svona hvernig við búum það til og hvernig við söfnum þessu saman og tökum saman template, gögn og búum til því HTML og þetta þá óháð útlit, óháð virkni við fáum ykkur gögn og við erum í raun að setja það inn í einhverju ákveðnu templating máli þannig að þetta í raun annað forritunarmál sem við erum að nota óháð Express sem forriti og Node.js svo JavaScript sem forritunar umhverfi og forritunar máli. Og þarna til mörg templating mál eins og Pug, AOS, Handlebars, Mustache og fleiri. En eins og ég sagði, þá þetta kannski ekki svona beitt nýmóðins tækni, heldur er svona kannski svona 10 ár sem þetta var mikið notað, en við ætlum samt að sjá hvernig þetta virknar. Þannig að við sækjum og ákveðum hvaða template mál við ætlum að nota, við skilgreinum á appin okkar hvaða template mál þetta er, og hvar templatein okkar geymd. Þannig að nú ætlum við að nota EUS og þá sækjum við EUS og við þurfum ekki að importa henni sérstaklega við hreinlega sækjum það og segjum Express sem við notum við hérna og út frá því að þetta EUS að þá það einn sótt og EUS pakkinni pikkar upp sjálfkrafa af Express. Við segjum síðan hvar viewin okkar og þá þurfum við eins og með static middleware-ið að segja til nákvæmlega á diski hvar viewin okkar sem eru þá EUS skrárnar okkar eiga heima. Við séðan notum ekki þá res-end eða res-send til þess að byrta heldur við res-render sem tekur þá inn eitthvað ákveðið template sem kemur úr template directoryn okkar, eitthvað ákveðið gögn og Express erum að keyra template vélina sem saminar gögnin við templateið og skila niðurstöðunni út í resourceið. Þannig að aðskiljum við þá HTML-ið okkar frá kóðanum okkar eða logikinn okkar sem keyrir sem þann bakenda server. Eigum þess að setja embedded JavaScript templates og þau hafa sérstakann syntax sem við notum til að nálgast gögn og setja saman síður. Við erum með sérstakann goggu opnast eða sérstakann minna enn prósentumerki, svo eitthvað sagð, prósentumerki starren til þess að loka henni. Og blöndum þar inn í JavaScript, þar getum við skrifa JavaScript segðir. Svo getum við notað sagt, þetta með jafntámerki til þess að byrta beint útgögn, svo taka bara breytu, lesu breytunni yfir í templateið. Við getum sagt mínus, ef við ætlum byrta gögnin unescaped, það segja byrtir hrátt HTML, en það hættulegt, þetta getur opnað fyrir öryggishólur í forritunum okkar. Við getum skipt þessum templateum okkar upp í fleiri parta, fleiri template, þannig við sagt include header sem að include þá templateinn okkar sem heitir header úr template directoryn okkar og síðan hérna app locals sem að við getum sett inn í þá breytu þau eru aðgengileg í templateinu sem þessa breytu sem að hægt er að lesa úr en þetta sagt aðgengilegt að meðan appi keyrir og aðgengilegt sagt frá request með rec.app.locals og aðgengilegt frá templateinu úr einfaldlega locals. Þannig þetta hlutur sem við erum að setja og passa upp á að við vitum hvernig lítur út og hvernig við eigum að nálgast gögn á honum. En við skoðum þá dæmi templates, þá höfum við hérna sagt, einfald forrit sem að hefur fall skilgreint hérna á app locals, sagt, important dies sem að setja, tekur við streng og skilja streng með upprópunarmerki. Við erum síðan hérna með vitlaus leið til þess að skilgreina þetta, við erum að laga þetta hér en við finnum þess að pathið á þessa views mappi hérna, við skilgreinum hana hér, við segjum að við segjum að nota EUS og þá er EUS pakkin hérna settur upp, þannig að við þurfum ekki raunin að sækja hann sérstaklega, Express sem við sjáum þetta sjálfkrafa fyrir okkur við segjum hérna þegar við sækjum slóðina bara beint forallas index síðan okkar, þá kallum við index templateið okkar, gefum því gögnin hérna sem eru í þessum object sem að verður þá að gera það að verkum að title verður aðgengilegt sem breyta í templateinu. Ef við fyrirum á about þá erum við með stuff og við erum með extra og við gerum bæði hérna title, stuff og extra aðgengilegt.
og síðan kveikjum við á expressjónum okkar. Þannig að við keyrum þetta hérna, Note 09, keyrum þetta upp og opnum, þá sjáum við hérna, Halló heimur, og við skoðum View Source, þá sjáum við hérna, við erum komið eitthvað HTML, við erum að vísa ykkur að styles hérna, sem eru að drekka bilað. Og við förum hérna í index, sem að les út Halló heimur hérna, kallar þetta importantize sem að gefur því upphrópunarmerki segir hérna lestu okkur og innhlútar header og footer headerinn síðan hérna skrifar út hausinn á HTML-in okkar vísar í styles CSS sem brotið þannig að það þarf að laga það með því að vísa í það rétt eins og við gerum á hann hérna í styles les titilinn úr breytinu hérna og setur líka hérna í H1 síðan í footernum þar eru við bara að loka body og loka HTML Síðan ef við förum hérna og lesum þau, þá sjáum við hérna hjá okkur starfa, Jón og Gunna, þessi síða í vinnslu. Ef við skoðum hérna, þá raun ekkert að vera hérna, þetta lítið bara út eins og HTML sem við höfum sett saman. En það sem við erum að gera hérna, raun að taka og hér getum við nota for each, opnað og loka síðan hérna og sett inn í ul listanum okkar, hvert stak í staff. Síðan hérna ef að extra ekki undefined, þar sé að breyta henni til staðar, þá pípum henni út hérna og við escapeum henni ekki. Þar sé að við tökum rátt HTML hérna og setjum það. En ef við setjum það, gerum þetta svona og gerum svona, þá fáum við þess að escape að við fáum beint út HTML. En við getum í raun breytt þessum templateum og þurfum ekki að restarta serverinum. Þetta eru nóg að breyta þeim að þá uppfærist að sjálfkrafa á svörðum, ekki sjálfkrafa, heldur þegar við refreshum.